Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video ini, aku mau berbagi tips obat batuk, tenggorokan kering yang selalu aku buat di waktu aku kuliah. Bahan yang diperlukan ada madu itu bebas ya. Terus asam jawa, asam jawa ini juga bebas, asam jawa apa aja. Terus air putih, lanjut cara pembuatan. Nah, sediakan air secukupnya, lalu asam jawa aku 3 biji. Lalu kita masukkan madu. Nah, madu yang digunakan juga bebas, sesuai yang kalian punya, madu apa aja juga boleh. Di sini aku masukkan madu itu 2 sendok teh ya. Nah, setelah masukkan madu lalu aduk-aduk sampai airnya tuh agak keruh ya. Karena dicampur sama madu dan juga serat-serat asam jawa tuh keluar gitu. Ya, sudah mulai nampak bahwa perbedaan air pertama dan air ini gitu. Dan ini selalu aku bikin di saat aku kuliah. Nah, ini biasanya aku minum pagi atau malam sebelum tidur. Tidak setiap hari ya. Untuk obat batuk, tenggorokan kering emang cocok banget karena aku udah ngerasain manfaatnya. Semoga